Gus Dur diberitahu, kalau kamu ingin negaramu tentram dan aman, kamu ziarah bersama makamnya Sunan Kali. Dari Surabaya dia menuju ke Demak, mampir ke Tuban di rumahnya Gus Ayak, putranya Mbah Murtaji. Gus, saya disuruh ziarah makamnya Sunan Kali kalau ingin negara itu tentram dan aman. Lantas Gus Dur masuk ke Kadilangu, di sana diberitahu, kalau kamu ingin menziarah di makam saya, carilah di Tuban. Kowe nek golek makamku aja ning kene, golek ana ning nggone daerah Kabupaten Tuban, manggone teng makom Ploso Songo. Alhamdulillah Gus Dur minggu ngarep ngindak mriki mestani dalemipun, nek mriku mestani kantoripun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Aja kok anggap wong sing mati ing dalane Gusti Allah ki wong mati. Lho, kata isih urip kuwi, mulane diwacane Fatihah. Mugi-mugi sedaya kala wau ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atas menika kala wau sejarahipun panjang. Kita ngaten nika jalan nglampahi menapa dawuhipun ayatul Quran. Wong ora ming urip dhewe sing ning dunya ora, sing mati-mati ki kok anggap mati padahal sing urip kabeh wonten alam barzah. Nah, tenggeriku mila monggo kita atos-atos sanget sampun ngantos muji wani dhateng para sesepuh ingkang sampun sumare, ketok-etok sumare ning jane sing urip. Nggih nuwun sewu. Tanggine dhewe niku lho. Nggih menika Sunan Kalijaga, nggih. Sunan Kalijaga teng pundi kene? Kadilangu. Niku jane ora tau enak ning Kadilangu. Kiai-kiai sing biasa niteni nggih seluruh jerone kuburan klebet Kiai Hafid Demak niku nek teng Kadilangu niku milih-milih dina. Soale ora bedina niku lho, lha teng pundi? Wah niku ngene tengene Medaeng niku lho. Ngene celake Senori. Kula nate ngriko kali anak kula niki. Tengah Sabin sakniki didatusake ratusan sing sae. Soale Sunan Kalijaga teng mriku kok biasane. Awis-awis teng griya. Sami ugi mbak kula Mbah Hasyim Asy'ari niku biasane nglempak kali Sunan Giri teng sareane teng mriku Gresik. Nah, setel niku sedaya kalau wau tiang-tiang kalau wau mboten kok sedo. Ning tesih urip kabeh, ya nggone ngene teng pundi ra ngoten to. Ora kok angger nggon. Sejarah adalah pohon. Memahami sejarah akan menumbuhkan pohon yang membentuk keragaman kita. Sejarah adalah pemahaman yang membentuk cara pandang kita memahami dunia, menghadapi masalah, zaman, dan belajar kearifan dari perjalanan panjang umat manusia. Amit Bu. Sakit sampai ya Mbak. Ada yang menarik saat berziarah ke makam Sukomedalem Senori, Kabupaten Tuban. Selain angin sawah yang semilir, makam yang berada di tengah sawah ditumbuhi pohon ploso ini juga dikenal sebagai makam Raden Sahid Moroteko. Sahabat Nusantara, ini kita berada di salah satu pohon ploso. Keberadaan pohon ploso yang memayungi pesarian dan musola ternyata merupakan nama makam itu sendiri.
9 pohon ploso dimaknai sebagai jumlah Wali Songo. Dijelaskan oleh sang juru kunci, saat Gus Dur menjadi presiden, makam ini baru dibuka dan direnovasi sedikit demi sedikit. Kedatangan Gus Dur ke makam ini karena ia mendapat petunjuk agar berziarah ke makam Sunan Kalijogo. Ketika Gus Dur datang ke Demak, justru mendapat firasat agar ia berziarah ke makam Sunan Kalijogo yang berada di Senori, Tuban. Akhirnya ia diantar oleh beberapa ulama lain. Gus Dur berziarah ke makam ini, tepatnya pada 17 Ramadan 1999. Ingkang terakhir malih pada tahun songo-songo, Gus Dur pikantuk pemut ngendikanipun kena pengen negaram tentrem ayem sampean kedah ziarah pesariane Sunan Kali. Ya mbakipun bareng pikantuk sirasat ingkang kados mekaten ki mbakipun saking Surabaya medal liwat Tuban mampir tenggene Gus Kaya, Gus aku dikon-kon ziarah tenggone Sunan Kali nek pengen non Gus Dur. Gus Kaya. Gus Kaya. Riyad putrane Mbah Murtaji Tuban. Bareng ngoten ki mbakipun saking Surabaya mampir Tuban kene Gus Kaya. Gus, ayo aku dikon perintah nek negarane pengen tentrem ayem pengen ziarah pesarian Sunan Kali. Bareng ngoten Gus Kaya, nggih monggo. Gus Kaya mirek bareng teng mriku ki mbakipun Gus Dur ziarah mlebet dipun paringi swanten malih. Kowe nek golek makomku aja ning kene, golek ana ning nggone daerah Kabupaten Tuban manggone teng makom Ploso Songo. Bareng ngoten ki mbakipun medal Gus, dhek gak ning kene kok jarene manggon ning Tuban nggone makom Ploso Songo. Ngoten. Bareng ngoten Gus Kaya mosok wong Tuban ra roh. Gus Kaya imo jaman biyen nate dibuka karo Mbaju Beti. Mbakipun sowan nggone Mbaju Beti dipun tutukaken wonten daerah mriki Soko Medalem kecamatan desa Dukuh Soko, Desa Medalem, Kecamatan Senori. San Gus Kaya mriki pada saat bulan poso tanggal 17 dan bulan 12. Ya mbakipun sowan mriki. Bareng bersuwan mriki tenan mangkon. Bareng ya mbakipun ngendikan pun wis tenan. Saiki Gus tenan Gus wonten teng daerah Dukuh Soko, Desa Medalem, Kecamatan Senori. Ya wis ning ngono minggu ngarep aku tak rono. Nah, alhamdulillah Gus Dur minggu ngarep ngendak mriki mestani dalemipun nek mriko mestani kantoripun. Nikolah ingkang saking cerita-cerita saking makom niku. Pohon ploso yang berjumlah 9 atau disebut ploso songo yang tumbuh di kompleks makam Sunan Kalijogo ini memayungi beberapa makam aulia lain yang berada dalam satu kompleks, yaitu makam Syekh Badawi, makam Kiai Abdurrahman, Dewi Amirah atau istri Sunan Kalijogo, makam Abdul Aziz Abdul Basit, saudara Syekh Abdul Jabar Nglirip, Empu Supo, adik ipar Sunan Kalijogo, Patih Wonosalam, dan Abdul Qadir, yang juga putra Raden Patah. Saja masih ada satu makam yang terletak 1 kilometer dari sini, yaitu makam Dewi Rosowulan atau dikenal dengan nama Nyai Dembogo yang juga adik Sunan Kalijogo. Kula ngaturake ya 10 menit lah sejarah mongso rumiyin. Akhiripun
menika kula wau wangsul dhateng kita sedaya. Lah niki sejarah sing kaya ngono bundele, ngono rapete, yo piye ngoten. Nggih, piye sak teruse niku. Sak teruse kita yang Islam atau sing Islam iku napa sing santri sing nglakoni ibadah diperintahake Quran iku namine santri. Dene Islam itu nggih wonten niku nderek dhateng tarekatipun napa niku namine Imam Ibnu Arabi. Ya wonten Arab mriku. Imam Ibnu Arabi damel tarekat namine napa? Ya namine niku manunggaling kawula lan Gusti. Lho niku padha tarekat kok. Padha Islame ane mriki santri, mriko mboten namine iku. Nggih, terus mila menika monggo kita mangertosi meniki hal-hal menika sampun ngantos kita mung mangsahan kalian tiang-tiang kejawen. Niku Islam kejawen karo Islam santri. Nah, teng mriki dipun napa namine beto dening Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar menika yang ingkang gabungaken kali-kali. Kula menika nalika piyambakipun tumut Ibnu Arabi, tarekatipun namine tarekat napa niku namine Wahdatul Syuhud, Wahdatul Wujud, ya dijawabake jenenge manunggaling kawula lan Gusti. Lan ora usah perang wong padha, ora usah gegeran to wong padha-padha napa padha-padha Islame padha-padha. Nek siji ngajarke santri, sijine ora ngoten to. Alhamdulillah. Wonten Jepara menika wonten petilasanipun Kanjeng apa Syekh niku wau. Ya Siti Jenar. Ya kula kesupen sepundi ngene niki. Balong nggih, lan nggih pun. Atur niku jambake nggih. Nah, niku gadah guru Syekh Siti Jenar niku namine Pangeran Heru Cokro. Heru Cokro niki dikubur teng alas ketangga kinten-kinten kali 2 kilo ke Ngawi. Kula pun nate teng sareane kali 2 kilometer ing Rastusanaken mboten nonton aspale. Woi, budak-budak ngoten to. Kula dipikirkan ya alhamdulillah multi perintahne teng sareane. Ada Heru Cokro niku. Nah, Heru Cokro niku tiyang ingkang saged asal usul kejawen tapi akhirnya gak ada murid namine Syekh Siti Jenar kala wau. Nah menika. Lah kula niki turunane Sunan Kalijaga niku bojo anake Siti Jenar. Nggih, iki bojo anake Siti Jenar akhirnya terus khatam niku. Soalnya napa? Soalnya kula niku mboten tega kali-kali niku. Tenggene tiyang kejawen nggih boten tega, tiyang santri nggih boten tega ngoten. Sepurus kula nggih ora usah musuhan lah. Wong padha Islame kok. Dene soal bijing-bijing wis terserah Gusti Allah lah. Hukumi pundi sing lepat, pundi sing boten lepat, pundi sing ketampi pun. Saya sekali dawuh Al-Qur'anul Karim. Maten kita diwajibake nembah dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi syariat. Nggih, betul. Nggih. Lah syariat niki nalika taun 1930 gangsal, 2 tahun saderenge kemerdekaan kita rumiyin 17 Agustus 45. 2 tahun saderenge niki wonten Muktamar NU wonten Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Wonten kalih pitaken ingkang kedah dipun jawab. Nomor setunggal, apa wong Islam kuwi wajib mempertahankan kawasan yang dijajah oleh
orang-orang non-muslim loh. Kita lagi jajalan di nalika itu. Jawabnya wajib tetap biyen ning kene iki nang kerajaan Islam. Mesti wae enek wong Islam saiki iki sing tetep nglakokne syariah. Lho, ngoten. Tetep sembahyang, tetep poso sak piturute. Lah kuwi wong-wong jajah eneng rong macem. Sing kaya penjajah londo dijarne wae arep kono lah karep-karepmu. Arep nglakokne syariah monggo. Ning negara ora melu-melu. Nah niku, terus wajib dipertahanake. Pertanyaan nomor kali, nek pancing ngono kanggo mlakune syariah kuwi apa wajib enenge negara Islam? Jawabe mboten wajib. Sing penting syariah dilaksanakake oleh masyarakat. Negara ora gelem ya wis ngono karepe lah. Ora usah angel-angel. Ora gelem kok dipesok. Lho niku. Niki dasare tiyang NU. Pengriku niku mila kita negari Pancasila dipun tampi sedasa taun sakjane niku nalika proklamasi kemerdekaan. Antale nampi niku mboten tau tanggal 17 tapi tanggal 18. Nggih menika nalika kabinet Hatta nalika Bung Hatta ngejak para pemimpin Islam. Antawise nggih Bapak kula, nggih wonten Ketua Muhammadiyah Pak Abdul Qahar Muzakir, Ki Bagus Hadi Kusumo, Abi Kusno Cokro Suyoso saking Syarikat Islam, Abdurrahman Baswedan saking Partai Arab Indonesia, lajeng Haji Agus Salim. Terus menika tiang-tiang ingkang istilahnya makili golongan Islam dijak kumpul bareng ditangguti iki Max Maramis wong Kristen saka Manado iku ora gelem nek Indonesia iki nganggo syariat resmi negara Islam. Soale nek ngono kok wong Kristen dadi warga negara kelas 2. Oh saniki mawon tiyang Kristen nggih kata sing di engko kali tiyang Islam kok. Ambil lajeng akhiripun dipun putusake sidang tanggal 18 Agustus 1945 itu diputusi bahwa tondo keislaman, tondo syariah teng negari itu dicali nggih menika piagam Jakarta. Terus piagam Jakarta didrop ngantos sakniki betul-betul piagam Jakarta. Aning NU niku tanggal 21 Oktober 1945 niku bentuk namine napa nggih Markas Besar Ulama Jawa Timur. Oh jenenge tapi niku komandane niku Kyai Abdul Wahab Hasbullah nalika menika Katib Am penulis umum PD Surya NU lan kepala staf sehari-harinya niku Mbak Kyai Bisri Samsuri, Mbak kula saking ibu niku piyambake dados kepala staf nalika niku wakil Katib Am. Niku selama 3 bulan mereka mengumpulkan logistik kangge peperangan melawan tentara sekutu. Dan kira napa pada tanggal 22 Oktober ya, setengah sasi saderenge perang kali Inggris teng Surabaya hari pahlawan itu didirikan PBNU ya Hufzul NU mereka ngejalakan namanya resolusi jihad fisabilillah. Artosé napa? Ngitali utawi mempertahankan Itali bahaya utawi mempertahankan napa Republik Indonesia niku sami kalih jihad fisabilillah berjuang di jalan Allah. Ya. Niki penting. Isine golekne logistik. Logistiknya itu macam-macam. Bung Tomo perang ngajeng dari niku, tapi nek mboten enten logistik ya mboten saged perang. Lah sing mimpin golek logistik niku Markas Besar Ulama Jawa Timur. Wonten ngriku dipun wontenake kados limut, kados sekul. Sekule mawon 3.000
bungkus sak dinten coba itu. Sak tegan. Nah niku kiai-kiai sing golek logistik golek sing perang saya itu nggih bunga teng radio Allah Akbar. Tetep niki sedaya ndelik. Lah kok ndelik? Lah kiai bakso bangun markas besar ulama Jawa Timur MPUDT mulai teng pondoke mulang lah gitu. Baru ora ditulis jenenge ra apa. Jadi ku apa orang sing perlu apa melih turun Jepara. Ya ora ro. Nah, iki pun kula tumbas griyane angge kita dados museum ngerti perjuangan para ulama menciptakan logistik bagi peperangan. Bila menika monggo kita sedaya betul sanes kedah ngurmati dhateng para pahlawan kita ingkang wonten. Kita boleh saged mawon badhe geger kali tiang lintu perlu perang paten-patenan ning sifat akhlak kita kedah akhlak sing sae. Dosewu wonten Sultan Mamalik namine Salahuddin Al-Ayyubi niku sing miwiti niku napa namine Muljan niku. Ambake niku wah perang kali tiang Kristen namanya perang salib. Nah, teng mriku niku piyambake mireng Raja Inggris yang Kristen atas nama agama Kristen mriku dateng tanah suci Palestina wonten ngriku sakit. Oke. Sareng sakit terus Salahuddin ngintun dokter piyambak mriku. Ada ya kono ora wedi, tidak diracun. Lah terus digawani anake. Kono nek dhek mati mergo dokterku, ora anakku dipateni pisan ngoten lho. Lho ngoten niku lho le mulyane. Tegese musuh nggih musuh, perang nggih perang, ane wanci lara ditulungi supaya aja mati lho ngoten lho. Niki wau penting sangat. Yang Islam enggak ada akhlak ingkang mulya. Niki sakniki ora patek ketok ta diketokne sing penting nggih Islam musuhe wong liya iku lho ngoten niki sudah jelas masalahnya. Para hadirin hadirat kula wau sampun matur pilih menapa menika tasawuf menika dados apa niku namine dados tuntunan kita. Tasawuf niku pimpinane kedah nyekapi syarat. Nur Khalid ora mung pinter tasawuf tok. Syariate nggih ngoten lho. Belajar fikih nanti cara gampangnya niki memel lah. Iki dados wonten syarate ora kok angger ae ora. Sing paling celak niku riyen nggih kita 3 abad ingkang kepengker 300 tahun kepengker niku Sayyid Kiai Ahmad Mutamakin sarene teng Hajen niku pundi Pati teng niku lah teng niku piyambake ngrebah napa strategi umat Islam rumiyin niku piyambake lak mimpin tarekat ning mondok ke Timur Tengah kamu belajar fikih. Dumugi ngerti yang bae ningali pilih para pemimpin tarekat niku umume berangatan kali penguasa-penguasa lokal. Ya, khususnya Mangkurat. Lok-lok ora karuan. Akhire Kiai Ahmad Mutamakin niku mboten kiat matur teng kiai-kiai. Kula mboten purun ngoten niku. Piyambake lajeng damel strategi napa tandingan strategi pengganti alasan pengganti niku napa ora tau ngelokne penguasa-penguasa lokal Jawa ning muni nek wong pengin dadi penguasa
sing dihormati wong, diyakini wong kudu ngene lho, ngene niku akhlak mulya, ngoten lho. Mila-mila piyambakipun lajeng di apa namanya di adili dening Ketip Anom. Ketip Anom niku putune Sunan Kudus dan dijatuhi hukuman mati. Aning dereng dilampahake lajeng Amangkurat sekawan digulingake dening Pakubuwana nomor kalih. Nah, tenriku Pakubuwana priksa malih baleni dipule kleru kabeh. Akhire piyambake malah mendhet niku Ki Ahmad Mutamakin kaine niku didadekne maratuwa, dadekne mantu. Terus niku yang piyambake wangsul dados hajat, niku apa namanya strategi alternatif wau carane dhek ngadepi penguasa lokal ora tau ngelokne ning alternatif sing apik iki ngene lho ngaten niku tetep dilampahake. Nah, sakniki iki atus pundi anak putune Ketip Anom niku dadi mantune anak putune Ki Ahmad Mutamakin piye to bambane musuhan kalau ngono sinten anak putune Ketip Anom namine Dr. Emir saking RSDM ahli patah tulang. Nah sing turunane Ahmad Mutamakin sapa? Namine Wijaya Niti Sastro. Lho Profesor Wijaya niku. Terus kita ningali bilih ya secara ini ngoten niku pun. Kita musuhan ane rong generasi ini berubah. Bila menika kita kedah matur nuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala dadekne umat macam-macam niku sedaya nggih namung lampahan mawon boten wonten ingkang nyimpang saking garis Allah Subhanahu wa taala. Itu Bu, pokoknya kalau ini saya boleh nggak boleh saya ziarah itu. Oh iya udah 100 hari saya ziarah. Nah ini di NU ini yang menarik ini Pak Jaya. Ini bukan cerita mistis tapi ini kebiasaan yang terjadi di NU Pak Jaya. Kebiasaan yang dia. Nah cerita-ceritanya maksudnya. Saya setelah 100 hari waktu itu saya ingat bulan April saya ziarah ke Gus Dur. Ini perasaan saya Pak Jaya. Begitu saya duduk saya ziarah ila hadratun Nabi Al-Fatihah ila ruhi Gus Dur Al-Fatihah baca doa. Perasaan saya itu Pak Jaya. Gus Dur itu datang dan sambil senyum-senyum itu bilang, kon niku lho tro ngopo njajak ndonga ning kene. Jadi kata Gus Dur, aku iku kon dongakno kon diwai iso. Karena kamu ngapain doa di sini? Saya kamu doain dari mana saja bisa, kata Gus Dur. Sudah kamu pulang, kamu nyapu jalan aja. Tugas kamu nyapu jalan. Gitu. Ini perasaan saya begitu, Pak Jaya. Nyapu jalan. Menyapu jalan. Setelah selesai tahlil doa, saya bingung. Ini apa maksudnya Gus Dur perintah nyapu jalan itu, gitu. Setelah itu kan Gus Dur meninggalkan dunia fana ini. Ada di mana? Jadi beberapa saat sebelum Gus Dur, aduh saya kalau cerita Gus Dur pas saat itu saya selalu gak kuat Pak saya. Jadi beberapa saat Gus Dur itu ketemu saya di rumah sakit pas saya masuk gitu ke pintu, assalamualaikum Gus, terus gitu ya. Saya laporan bahwa saya udah selesai S3 Gus. Saya mau ujian disertasi gitu. Saya pamit di rumah sakit. Begitu saya pamit bahwa saya udah mau ujian disertasi, Gus Dur langsung peluk saya. Alhamdulillah terus kamu selesai, dia ngomong gitu. Berarti udah saya bersama istilahnya tugas ini udah selesai lah gitu. Kamu jadi S3, kamu udah jadi dokter, nanti saya akan datang pas ujian kamu gitu. Saya bilang, Gus, aku didoakan saja, Gus Dur nggak usah datang, Gus Dur di rumah sakit gitu. Biar ibu datang yang datang, ya kalau ibu datang nggak apa-apa Gus. Disertasimu tentang apa? Saya bilang. Disertasi saya itu tentang Gus, bagaimana mengkonversi sosial kapital menjadi ekonomi kapital. Jadi bagaimana sosial kapital, simbolik kapital yang namanya agama ini bisa dikonversi menjadi ekonomi kapital. Nah, aku jaluk disertasimu.
iya Gus nanti tak kasih, tapi yang penting tak ceritani aja lah Gus, saya ngomong gitu. Terus saya cerita tentang disertasi saya itu, saya dirangkul lagi, ya selamat ya Troh gitu. Saya sudah selesai berarti, dia ngomong gitu. Itu yang saya ingat, beliau bicara saya sudah selesai. Itu yang kadang saya aduh nggak speechless ngomong gitu Pak Jaya. Jadi dan saya merasa bahwa sumpah saya untuk keliling Nusantara untuk meneruskan jejak beliau itu belum dicabut gitu loh gitu. Nah pas beliau meninggal, itu yang menarik. 25 Desember saya tuh konser Pak Jaya. Waktu itu konser di perbatasan, di daerah perbatasan, karena saya keliling. Perbatasan mana? Waktu itu di daerah Karimun, di perbatasan Mbak, karena saya di Karimun, terus kemudian di perbatasan itu saya roadshow konser di beberapa tempat. Programnya waktu itu pariwisata dan ekonomi kreatif, Kemenparekraf. Tanggal 28 itu saya sudah selesai konser. Saya ditawari, Mas Astro diperpanjang ya sampai tahun baru. Saya tuh ngotot, enggak Mbak, saya harus pulang, saya nggak mau diperpanjang, saya pulang aja. Mas ini soalnya meskipun itu udah selesai, tapi ini ada beberapa yang di cancel, itu pengennya Mas Astro untuk meneruskan itu. Enggak, saya pulang aja. Akhirnya 29 saya pulang, gitu. 29 saya pulang, 30 itu saya mau jenguk Gus Dur, gitu. Sore saya mau jenguk, tiba-tiba ditelepon Gus Dur udah nggak ada. Nah, begitu telepon nggak ada, saya mau ke rumah sakit, terus ibu bilang, Mas Astro nggak usah ke rumah sakit, ke rumah saja untuk mempersiapkan gitu, karena di rumah nggak ada orang, Mas Astro ke rumah saja. Akhirnya saya ke rumah untuk mempersiapkan yang di rumah itu. Untuk jadi Anda nggak ketemu Gus Dur waktu beliau meninggal? Enggak, tapi begitu sampai rumah, saya yang menerima jenazah beliau dari mobil dan sempat saya memandikan, sempat saya mengkafani beliau gitu. Setelah akhir saya yang istilahnya ngupokoro jenazah sampai menempatkan beliau di tempat pesolatan. Dan itu biasanya dilakukan orang yang dekat dengan yang, alhamdulillah saya berkesempatan untuk itu. Nah, setelah selesai itu kemudian ibu manggil saya gitu ya. Ibu bilang, Mas Astro, saya minta supaya nggak ikut ke Jombang untuk jaga rumah karena bahkan Anda diminta tidak ikut ke Jombang. Ya, karena di rumah nggak ada orang. Jadi mewakili keluarga kalau ada yang mau takziah ke rumah untuk tahlilan di rumah gitu. Ya, saya alhamdulillah. Ya Bu, saya terima itu, saya terima. Jadi seolah-olah Anda putra pertama ya. Mungkin nggak begitu Pak, karena kebetulan saya yang ada di situ Pak Jaya. Jadi semuanya berangkat ke sana. Sebetulnya yang kepingin jadi putra pertamanya Gus Dur itu saya soalnya. Dan Pak Jaya sudah putra pertama secara ideologis dan gitu. Akhirnya saya ke rumah menerima tamu macam-macam di rumah gitu. Dan saya sampai 7 harinya. 7 hari saya pamit ibu saya tak ziarah ibu, nantilah nunggu 40 hari. Setelah 40 hari saya pamit lagi, nunggu 100 hari Mas Astro. Setelah 100 hari saya pamit ibu, pokoknya kalau ini saya boleh nggak boleh saya ziarah itu. Oh iya udah Mas Astro. 100 hari saya ziarah. Nah ini di NU ini yang menarik ini Pak Jaya. Ini bukan cerita mistis, tapi ini kebiasaan yang terjadi di NU Pak Jaya. Kebiasaan yang dia. Nah cerita-ceritanya maksudnya. Saya setelah 100 hari waktu itu saya ingat bulan April saya ziarah ke Gus Dur. Ini perasaan saya Pak Jaya. Begitu saya duduk, saya ziarah ila hadratun Nabi Al-Fatihah ila ruhi Gus Dur Al-Fatihah baca doa. Perasaan saya itu Pak Jaya. Gus Dur itu datang dan sambil senyum-senyum itu bilang, kon niku lho tro apa jajak ndonga ning kene. Jadi kata Gus Dur, aku iku kon dongakno kon diwai iso. Karena kamu ngapain doa di sini? Saya kamu doain dari mana saja bisa, kata Gus Dur. Sudah kamu pulang, kamu nyapu jalan aja. Tugas kamu nyapu jalan. Gitu. Ini perasaan saya begitu, Pak Jaya. Nyapu jalan. Menyapu jalan. Setelah selesai tahlil doa, saya bingung. Ini apa maksudnya Gus Dur perintah nyapu jalan itu, gitu. Akhirnya saya pulang lewat darat waktu itu. Saya tanya mampir ke Mbah Lim Klaten waktu itu masih sugeng beliau. Saya tanya ke Mbah Lim, saya tadi ziarah ke Gus Dur, saya sowan. Kok Gus Dur perintah saya suruh nyapu jalan, ini maksudnya apa?
Mbak Halim bilang, ya sudah nanti saya yang tanya ke Gus Dur. Dia bilang gitu, maksudnya apa? Udah kamu pulang, nanti Gus Dur akan ngasih tahu maksudnya apa. Waktu itu saya guyon sama Mbah Halim itu aja. Nanti Mbah kalau tanya sekalian ya Mbah, takut apa jadi. Kalau nanti kalau suruh nyapu jalan ongkosnya dari mana? Wah, potong gue. Terus mulai. Ya Mbak ya. Terus pokoknya Gus Dur ngongkosi ini. Dah, waktu itu saya sempat mampir ke Beb Lutfi juga. Saya tanya Beb Lutfi, apa maksudnya nyapu jalan ini? Beb Lutfi bilang, lah sapune wis duwe apa durung? Lah saya nggak tahu Beb. Nanti Gus Dur ngasih sapu ke kamu. Ya gitu. Udah kamu pulang aja. Pokoknya singkat cerita, begitu saya sampai rumah, ada temen, yang temen ini manajernya Iwan Fals, pernah jadi manajernya Iwan Fals, cerita kalau Iwan pengen ketemu saya. Itu. Setelah itu hari lain saya ketemu Iwan, cerita-cerita lah, yang intinya Iwan ini ya pengen bagaimana supaya bermanfaat, bagaimana musik, idealisme beliau. Saya bilang, ya udah Wan, kita pentas saja di pesantren. Saya ngomong gitu, supaya anak-anak OI dekat pesantren, nanti mereka juga dekat kiai. Oh gitu ya, iya. Ya sudah kalau gitu kita pentas di pesantren. Akhirnya saya telepon Beb Lutfi, Beb, Iwan mau pentas. Wah ya itu sapumu Mas Sastro. Jadi anak-anak jalanan nanti ajari sholawat, ajarin ngaji, supaya mereka nanti jiwanya, hatinya tenang dengan sholat. Terus jalan. Beb Lutfi nyariin pesantrennya untuk pentas. Sampai sekarang itu juga saya jalani Pak saya untuk nemenin, masih nyapu jalan ya? Iya, nemeni anak-anak itu, anak-anak pang, anak-anak slanker, setelah sama Iwan sama slang, saya keliling ke pesantren-pesantren untuk itu. Jadi, wah ini Gus Dur ini memang luar biasa. Gitu. Jadi Gus Dur memang dalam hidup Anda berperan besar. Sangat berperan, apalagi saya itu sejak 81 itu ayah saya meninggal. Ya bagi saya Gus Dur ini ya guru, ya orang tua, ya gitu. Jadi sebetulnya di satu sisi Anda kehilangan Gus Dur, tetapi secara spiritual Anda tidak kehilangan Gus Dur. Gus Dur masih hadir. Insya Allah begitu, karena ya pada saat-saat tertentu ketika saya nggak tahu ya entah mimpi atau apa Gus Dur. Anda merasakan itu? Iya, gitu. Ya Mas Sastro, ya, terima kasih. Saya mengucapkan terima kasih Anda berbagi satu kisah persahabatan manusia dengan sesama manusia yang sangat mengharukan. Terima kasih dan Pak Jaya. Sangat indah. Amin. Terima kasih. Wow, ternyata kegiatan-kegiatan sakral yang dilakukan oleh Gus Dur ini bisa menginspirasi kita, terutama kepada Bapak Prabowo Subianto agar bisa meniru apa yang sudah dilakukan oleh Gus Dur. Seperti halnya tadi kunjungan ke Sunan Kalijaga yang pernah dilakukan oleh Gus Dur dengan tujuan agar negara ini bisa aman dan tentram. Serta beberapa cerita-cerita tentang keistimewaan Gus Dur oleh asisten pribadinya yang sampai meneteskan air mata ini mengharukan dan bisa mengenang masa-masa di mana Gus Dur masih menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia. Bagaimana menurut pendapat teman-teman semua? Silahkan lanjut di kolom komentar. Terima kasih sudah selalu support Al-Manafati. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata. Kita jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.